Yes, nibyo ni inkuru zigezweho nonaha ubu turi ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru, niho tugiye guhera inkuru zacu zikomeye cyane. Ahitwa Rubaya hasanzwe hari igicumbi cy'amabuye y'agaciro agiye atandukanye. Ubu Leta Zunze Ubumwe za Amerika yamaze gushinga ikimeze nk'ahari amatako kuri ubu butaka. Igisirikare cya Leta ya Kongo FARDC binyuze mu mutetsi w'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo Elias Fachibeto, uyu mukuru w'igihugu cya Kongo nk'uko nyine akomeza kugenda yitaya amazina. Amakuru aremeza neza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika yakanzeho mu bijyanye na Rubaya kugira ngo babe bagerageza kuyirukana abasirikare ba 23, ariko basanga bigoye aribamba. Tuvugana ibintu ntabwo byoroshye na gatoya. Igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyari cyamaje kwizezwa ibya mirenge na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho perezida w'igihugu cya Kongo ndetse na perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ni ukuvuga ko ari Donald J. Trump ndetse na perezida Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo bari bamaze kunoza amasezerano y'imikoranire mu buryo bwa gisirikare ariko n'ubucuruzi mu bijyanye n'aya mabuye y'agaciro. Nuko igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyaje gufata initiative ikomeye cyane yo kuzana bamwe mu basirikare bashobora kuza kwifashishwa muri operasiyo ngo zo kwirukana M23 ndetse na kampani z'abashinwa muri ibi bice kugira ngo bize kurangira aribo batangiye gukorana n'igisirikare cyangwa se na leta ya Kinshasa mu bijyanye n'ubucukuzi bw'aya mabuye. Uribaza ngo bigenze bite ko Umufaransa ndetse nawe ngo yamaze kuhagira, ariko siwe nshaka ko tuvugaho, ahubwo bivugwa neza ko Umunyamerika agerageje gushimaho agasanga amazi si yayandi. Bisa nk'aho ibice bya Rubaya kubifata ndetse no kugira ngo baze kuba bagerageza kwigarurira ibi birombe biza gusaba imbaraga zidasanzwe, byakanga hakajyamo ibiganiro maze M23 ikaza gukoreshwa nayo maze ikaza kugira inyungu ikura muri ubu butaka yamaze kwigarurira. Ubu tuvugana Abanyamerika bashimyeho basanga imiterere yo muri ibi bice isa naho igoye cyane. Batekereza kuzana ikimeze nk'aho ari drone ndetse n'indege z'intambara, basanga bya bibaye indi ntambara idasanzwe kandi nta mpamvu. Ubu tuvugana ibyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatekerezaga byahise bihinduka direct, kuko bivugwa neza ko perezida w'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yumvaga neza ko Rubaya ari ahantu hagendeka, ndetse bari bohereje bamwe mu bameze nk'abasupervisor cyangwa se abashinzwe gukontorora ngo barebe ibice maze bazane na mapu isa naho ari yerekana uko hano hateye mu buryo bwa nyabwo. Nyamara benshi bavuga neza ko mapu yohererejwe abasirikare ndetse n'ubutasi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari mapu ishobora kuba itandukanye cyane n'ibiri kuri tere. Nkuko bimeze, Rubaya n'ibice birimo imisozi miremire, imikuku, bitewe n'amabuye y'agaciro yagiye hacukurwa mu bihe bitandukanye ndetse yifashishijwe uburyo busanzwe navuga ari ubwa gakondo. Abasirikare ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuza kubasanga muri ibi bice bisa naho ari ibintu bishobora kuza kugorana cyane. Bagerageje gushimaho ngo binjire basanga ni umutamenwa, intare za Sarambwe ziryamiye amajanja. Kuri ubu hari kwibazwa niba hagiye gusinywa amasezerano hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na M23 maze Tshisekedi bakamushyira ku ruhande, nkuko bamwe bari gukomeza kugenda bavuga neza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariyo ishobora kuza kwisanga iri gukorana na M23 maze Tshisekedi akisanga yagiye ku ruhande muri diru yavugaga ko yamaze gusinya. Kuri ubu ngubu igisirikare cya Leta ya Kongo kuri ubu ngubu nicyo benshi bari gushinja kuba cyarananiwe gukontorora ibi bice na mbere hose, bikaba byaragize ingaruka zikomeye cyane kuri ubu bukungu bwa Rubaya, ndetse n'igihe imirwano yahaberaga ubucukuzi ntabwo bwagendaga neza. Gusa benshi bemeza neza ko M23 kuri ubu ikiri kuyifasha mu bikorwa bitandukanye ari ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, aho ikorana na kampani z'abashinwa zinasanzwe zikorera kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuri ubu Donald J. Trump nawe yamaze kumera nk'ugiye muri dilema, kuko ari kwibaza niba ari buze kohereza ingabo nyinshi kugira ngo haze kubera intambara karabutaka maze ibirombe babisubirane. Bakamubwira ko yishuwa igoye ko no kongera kubona abaturage baza gukora nk'abamanipuwa muri ibi bice binagoye, byaza kugorana bamwe baza no kubigwamo, ahubwo haza gufatwa umwanzuro ushobora kuza kubabaza Tshisekedi ku buryo bukomeye cyane, maze Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikisanga iri gukorana na M23
M23 muri iyi diru y'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro. Ubu rero benshi baravuga neza ko Tshisekedi we ibyo biri kugenda bishyirwa ku ruhande nyuma y'uko yumvaga neza ko diru yarangiye ndetse amasezerano yamaze gushyirwaho umukono, nyamara biba bitararangira. Tshisekedi nawe yatangiye gushinja Leta Zunze Ubumwe za Amerika kurya mihindukira nk'uko nawe babimushinje mu bihe bitandukanye bitewe n'amasezerano yagiye yitabira y'amahoro, maze ibyo yasinyiye akimara kugera Kinshasa akabyihakana akabyigarama ndetse akavuga neza ko adashobora kubyemera. Ubu nawe rero niko ari gufata Leta Zunze Ubumwe za Amerika zamaze kuba zisinyana nawe amasezerano y'ibijyanye na Rubaya, nyamara biza kurangira uyu mugabo utegetse igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika asanze bitoroshye uko yabibwiwe siko bimeze. Mapu bahawe isa naho itandukanye n'iya nyayo, ibintu birakomeye cyane. Abari kuri tere nibo bari gusobanukirwa ukuri kw'ikarita za politiki ziri gucangirwa hano za Rubaya neza baravuga neza ko ibintu bisa naho byamaze kuba ibintu bikomeye cyane. Ibuye ry'agaciro rya Koruta ndetse n'andi abarizwa mwa biriya bice namwe mu akomeje kugenda agaragariza isi ko igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aricyo gisapurayinga amabuye y'agaciro menshi mu nganda zitandukanye, yaba ari inganda za Apple n'inganda zigiye zitandukanye, aho benshi bavuga neza ko mu gihe Kongo yabungwabungwa bishobora kuza korohereza abanyenganda ndetse n'abandi bacuruzi kuba bakora product zidahenze ndetse bisa naho bitandukanye n'ukuri, kuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikimara kubigiramo ikomeza kugenda iharanira inyungu zayo kandi z'umurengera. Turakomeza gukurikirana ibyizi nkuru za Rubaya, reka twisubirire mu mirongo y'imbere ku rugamba hakomeje kuvugwa ibiremereye cyane. Igisirikare cya Leta ya Kongo gikomeje kuba nkaho kiri kugoterwa mu bice bitandukanye. Nyuma ya Kivu y'Amajyepfo hakomeje kugenda humvikana ibitero shuba za Masisi, aho bivugwa neza ko igisirikare cya Leta ya Kongo kiri kugerageza gushimaho kikagaba udutero shuma ku birindiro bya M23 ariko bikaza kurangira bitabahiriye na gatoya. Ubu tuvugana bisa nkaho ibintu byatangiye kuba bibi cyane. M23 ingamba z'ubwirinzi yongeye kuzikaza ku buryo bukomeye cyane. Abaturage baratekanye kugeza ubu, ibyo bashimira icyamana n'ubu. Abacancuro bo ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bongeye gufatwa ari bazima, abagera kuri 4 ndetse 3 bo bamaze kugwa muri iyi mirwano. Ni imirwano ikomeye cyane yahuje igisirikare cya M23 gifatikanyije na Twirwana n'izi ngabo z'abanyamurenge zikomeje kugenda zigerageza gukavaringa ndetse ubwoko bwabo bw'abanyamurenge. Ubu tuvugana rero bagerageje kuba bagaba ibitero bikomeye cyane ku birindiro by'ingabo za M23, ubwo ndavuga aba basirikare b'igisirikare cya Leta ya Kongo bafatikanyije n'aba bacancuro, aho abacancuro baje gufatwa mpiri mu mirwano yari inakomeye cyane nk'uko benshi babyemeza. Abacancuro benshi bari kwibaza uko bafashwe mu gihe ubusanzwe babaga bari inyuma bakoresha drones ndetse n'ibindi bikoresho by'itumanaho ndetse n'ibikoresha ikirere, biza kurangira baje gufatwa. Ni inkuru zigaragaza neza ko abacancuro bafashwe bagera kuri 4 nk'uko amakuru bivuga, ariko hari 3 bagenzi babo baguye muri iyi mirwano. Mu gusobanura, aba bacancuro bivugiye neza ko mu by'ukuri baje muri uru rugamba batarufiteho amakuru, ko batatekerezaga ko aba ari umuriro kuri uru rwego. Bumvaga neza ko bagiye kuza guhangana n'inyeshyamba nk'uko ngo babibwiwe, ariko bumvaga ko ari inyeshyamba zidafite imbaraga izo arizo zose, ndetse ko ari nk'ahantu bazaba bari bategereje ko izo nyeshyamba zishobora gutera bagahangana nazo, ngo ariko basanze ari ukurwanira mu bice byinshi bifitwe n'izi nyeshyamba zikomeye kurusha igisirikare cya Leta ya Kongo. Nk'uko aba bacancuro bakomeje kugenda babivuga, basa naho basaba imbabazi bicuza, ariko kandi bisa naho M23 nta mbabazi ibafitiye uko yaba hasi ibibazo ndetse bambaye amapingu. Bigaragaza neza ko ubu bagomba kujya mu bandi bafungwa b'intambara bagiye bafatwa mu bice bitandukanye ndetse no mu bihe bitandukanye kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibintu rero ntabwo byoroshye na gatoya kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Igisirikare cya Leta ya Kongo cyo gikomeje gukubitirwa hareba inzego ibice bitandukanye. Ubu tuvugana bisa naho byamaze kugotwa n'igisirikare cya M23 ndetse nyuma yo kwigarurira Puezero, Mikenke n'ibindi bice, aba bacancuro ari nabyo biri kugenda bibagora kuri ubu. Bivugwa neza ko abacancuro abasigaye batigeze bafatirwa muri ibi bice, abenshi barimo barasaba Tshisekedi guseza
masezerano bari bafitanye kugira ngo bemererwe kongera gusohoka ku butaka bwa Kongo, bongere kunyurira ku butaka bw'u Burundi banyuze ku mupaka wa Kavimvira, dore ko byemezwa neza ko ari naho banyuze baza. Indege yururukiye ku kibuga cy'indege cyitiriwe Melchior Ndadaye ku butaka bw'u Burundi, akaba ariyo yabagejeje ndetse bahita bafata imodoka zoherejwe na leta ya Kinshasa baza muri iyi mirwano. Ariko ibyo bari guhurira nabyo muri iyi mirwano benshi bemeza neza ko biteye ubwoba ndetse ari ibintu bikomeye cyane. Kuri ubu Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo Elias Faci-Beto ni perezida w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aragaragaza ibimenyetso byinshi cyane byerekana neza ko ngo hari abasirikare bakomakomeye mu gisirikare cye cya leta ya Kongo ngo bakomeje kugenda bagambana bakamena amabanga menshi cyane y'uko urugamba ruba rupanze ndetse na strategie zari bukoreshwe. Ibiri guhama 23 ngo amahirwe akomeye cyane yo gukomeza kudomina uru rugamba. Kandi amagambo akomeye cyane amaze gutangazwa na perezida w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo Elias Faci-Beto, abwira mugenzi we utetse igihugu cy'u Burundi bwana Generali Evariste Ndayishimiye nyene cyubahiro son excellence perezida w'igihugu cy'u Burundi. Uyu mugabo utetse igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aragira ati, muvandimwe wirwaneho ndetse ugerageze kwirinda cyane, barashaka kuduca imitwe, bisa nkaho hari abashaka kutwica kandi ubutasi bwacu bwamaze kubigaragaza. Iyi nkuru ndaje nyikubwire ndetse wumva uko perezida w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo yamaze kuvumbura neza ko bashaka kubica, ndetse ubwo ni ukuvuga ko ari we na mugenzi utetse igihugu cy'u Burundi banahuriye mu mugambi umwe wo gutsemba abanyamurenge nk'uko bamaze kugenda babigaragaza. Bakomeje kugaba ibitero bikomeye cyane by'indege bisa naho biri kubarimbura mu bice batuyemo. Ndakubwira byinshi cyane mu bijyanye n'abashaka kubica nk'uko babyivugiye, ndagusobanurira cyane ndetse n'uko ubutasi bw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo bwamenye ayo makuru nk'uko bivugwa na Tshisekedi, akabimenyesha mugenzi we utetse igihugu cy'u Burundi. None kandi ndakubwira ibijyanye n'imirwano ikomeye cyane ikomeje kugenda ibera ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Indake nini cyane z'igisirikare cy'u Burundi ndetse n'ingabo za leta ya Kongo zikomeje kugenda zifatwa ndetse zigasangwamo ububiko bw'ibikoresho karabutaka, amamisire, amabombe arenga ibihumbi n'ibihumbi ya milimetero zigera kuri 11. Birumvikana neza ko harimo na za 12 nk'uko byagiye bigaragazwa. Ibi ni bimwe mu bikoresho byari kwifashishwa gutsintura minembwe no gutsemba izi ngabo za MDP kwirwanaho na 23. Ubu tuvugana ibyinshi muri byo hafi ya byose ndetse byamaze kwigarurirwa n'intare za Sarambwe. Reka nkubwire ko tubikubwira n'indi nkuru ikomeye cyane iri kuvugwa muri leta majoro y'u Burundi, ndetse amatora y'umukuru w'igihugu ari gutegurwa akaba ashobora kuba yatangiye kuzamo kidobya. Reka twinjire gutya nkubwira ibijyanye n'inkuru zikomeye cyane zituruka i Kinshasa, ariko mpita nkwinjiza ku mirongo y'imbere ku rugamba. Imiripuko irakomeje by'umwihariko muri Kivu y'Amajyepfo ho bisa naho intambara yafashe urundi rwego. Yes, nibyo koko ni inkuru zigezweho aka kanya zikomeye cyane ku bijyanye n'umutekano, politiki na diplomasi. Reka duhere ku nkuru ikomeye cyane yemeza neza ko ubutasi bw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bwamaze gutahura inkuru zivuga neza ko hari abashaka guhitana perezida w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko kandi ngo bakabikorera rimwe cyangwa bakamukurukiza perezida w'igihugu cy'u Burundi General Evariste Ndayishimiye nk'uko ngo ubutasi bwa Kongo bwamaze kubigaragaza. Ibi rero amakuru avuga neza ko ari Tshisekedi ubwe wamaze kugenda abyibwirira aba hafi yiwe, ndetse yongera kumenyesha perezida w'igihugu cy'u Burundi ko agomba kwirinda ndetse akarya ari menge, kuko yamaze kumenya amakuru ko hari abashaka kubica ndetse ngo bakaba babica icyarimwe nk'uko amakuru ari kugenda abivuga. Uyu mugabo utetse igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yavuze neza ko amakuru ataramenya abashaka kubica
kwica, ariko ngo kubutasi bwe bwamaze kumuha inkuru ko hari abateganya kugirira nabi perezida w'igihugu cy'u Burundi ndetse na perezida w'igihugu cya Kongo. Benshi bahise batekereza twirwaneho na M23 kuko kuri ubu nibo bari mu ntambara ikomeye cyane, aho bari kurwana n'igihugu cya Kongo ndetse bakarwana n'igihugu cy'u Burundi, bakomeza kurwana n'iyi koalisiyo y'ingabo irimo na FDLR ndetse n'izindi ngabo zirimo nka Wazalendo. Amakuru aragaragaza neza ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo by'umwihariko ubutasi bw'iki gihugu bwamaze kuburekinga izi nkuru, ariko kandi bisa naho ari inkuru zituze uko na Tshisekedi ubwe ntabwo yigeze abwirwa abashaka kuzamuhitana, uretse ko amakuru yahise agereranya ko harimo M23 imaze iminsi ikubita agatoki ku kandi ndetse imuhigira, nk'uko byagiye bitangazwa n'umugaba mukuru w'izi ngabo za M23 General Nziramakenga Emmanuel, wagiye ugaragaza kenshi ko gahunda ari ukwerekeza i Kinshasa ndetse ngo bagakuraho leta y'abaginga, nk'uko nawe yakomeje kubivuga. Ubu bivugwa ko M23 mu minsi 3 gusa ishize yongeye gukora passport y'abasirikare, bivugwa neza ko barenga ibihumbi, bivugwa ko ari hagati y'ibihumbi 6 na 5, ndetse bakaba abasirikare barimo n'amatsinda y'abasirikare bakomeye cyane nka Special Force bashobora gutabara aho rukomeye, ndetse bagakora zimwe muri operation Karundura. Ubu rero tuvugana bisa nkaho byahise bitera ubwoba Tshisekedi, kuko yabonye neza ko ibyo butasi bwe bwamubwiye niba atari ibyo yarose, nk'uko bamwe bakomeje kugenda bagaragaza izi nkuru, bishobora kuza kuba ari ibintu bishobora no kuza kumuremerera muri rusange. Ubu tuvugana rero hakomeje kugenda humvikana imidugararo i Kinshasa, baragerageza gukomeza kurushaho kurinda umukuru w'igihugu, bamurindira umutekano nyuma y'ibi byamaze gutangazwa n'ubutasi bw'iki gihugu cya Kongo ndetse no hakurya i Burundi. Hagahita hatangwa amategeko mashya, nk'uko amakuru ari kugenda bitangaza, amategeko mashya ajyanye no kurinda umutekano w'umukuru w'igihugu, ku ngoro y'umukuru w'igihugu, ku nteko ishinga amategeko ndetse n'ahandi umutekano wakajijwe. Ariko se byagenze bite kugira ngo benshi batangire guca amarenga ko amatora y'umukuru w'igihugu kuri ubutaka bwa Repubulika y'u Burundi ashobora kuzazamo kidobya, kuko bisa nkaho perezida w'iki gihugu akomeje kugenda atumvikana nabo bayoborana, by'umwihariko inzego za gisirikare bivugwa neza ko zisa n'izamaze gucikamwe ibice bibiri, ndetse bari kurebana y'ingwe mu buryo buteye ubwoba, ariko byose bigashingira ku magambo n'ibikorwa bikomeje gukorwa na perezida w'igihugu cy'u Burundi, birimo kohereza abasirikare umubare bivugwa neza ko ari umurengera ku butaka bwa Kongo, nyamara n'ubundi bakagwayo bose akagaruka mbarwa. Ibi rero byose birakomeza kugenda byegekwa nk'ibirego ndetse nk'ibishinja perezida w'igihugu cy'u Burundi gusa naho ari gukoresha igisirikare cy'igihugu mu nyungu ze. Benshi bakavuga neza ko ubu tuvugana yamaze kugenda atakarizwa icyizere, kuko abateganya kumutora mu matora y'umukuru w'igihugu ubu tuvugana ngo bashobora kuba atari na benshi cyane. Nuko bimeze rero, ariko ku mirongo y'imbere ku rugamba ku butaka bwa Kongo M23 yo narwirwanaho barakesurana mu mirongo y'urugamba, besurana n'igisirikare cya leta ya Kongo n'abarundi. Ubu tuvugana M23 narwirwaneho bicaye mu ntebe ya Puezero ndetse na Mikenke. Ibice bivugwa neza ko byari byarashyizwemo amabariyeri ndetse n'ibirindiro bikomeye cyane by'igisirikare cya leta ya Kongo n'ingabo z'u Burundi. Kuri ubu aho binavugwa neza ko indake zigera kuri 3 zarimo stoke y'intwaro nyinshi cyane z'igisirikare cya leta ya Kongo n'abarundi, zose zamaze kwigarurirwa na M23 nk'uko byagiye bigaragara mu mavideo, ndetse aho izi ngabo z'abanyamurenge zakomeje kugenda zigaragaza byinshi cyane mu bikoresho bya gisirikare byamaze gufatirwa kuri uru rugamba. Yes, nibyo n'amakuru agezweho nonaha, n'amakuru agaragaza neza ko igisirikare cya leta ya Kongo FARDC ndetse na perezida Tshisekedi na leta ya Kinshasa ubu tuvugana amabanga yabo menshi yamaze kujya hanze. Zimwe mu mpapuro z'amanyanga, amatiriganya, ibyo Tshisekedi byose yagiye akora agakomeza kugenda byegeka kuri M23 ndetse n'ibindi bisa naho ari ibitangaje cyane byamaze kuvumburwa. Ubu tuvugana Leta Zunze Ubumwe za Amerika yamaze kumukaraba. M23 ishobora kuba igiye gukorana ubucuruzi bukomeye cyane ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko kandi hakaza kubaho igitutu icyo ari cyo cyose gishobora kujya ku gisirikare cya leta ya Kongo ndetse na Tshisekedi muri rusange, mu gihe M23 yo ishobora kuba igiye kongera kubona gahenge. Ibi byose ndabikubwira muri aya makuru, ndabifite uraza kumva amabanga akomeye cyane ya Tshisekedi yamaze kujya hanze
hanze, benshi bemeza neza ko ubu noneho ashobora kuba yirangije, nyuma y'uko bivugwa neza ko bishobora kuba byashyizwe hanze na bamwe mu bakora mu biro by'umukuru w'igihugu ku kagambane gakomeye cyane. Ubu tuvugana bisa naho 2023 yatangiye kubona neza ko itaruhiye ubusa, ndetse ibyo yakomeje kurwanirira ukuri gushyira ku gatsinda. Ibi ndabikubwira ndabifite cyane muri izi nkuru, uraza kumva ibijyanye n'amabara ya leta ya Kinshasa. Ariko kandi nitujya mu bya diplomasi, mbere yuko tujya mu makuru agezweho ku miripuko ku mirongo y'imbere ku rugamba, ndabanza nkujyane ku butaka bw'u Burundi nkubwire neza ko nyene cyubahiro General Evariste Ndayishimiye utetsa igihugu cy'u Burundi yongeye kwakira telefone zigera kuri 3 zimuburira ndetse zimubwira amagambo akomeye cyane yamushyize kuri pressure, ndetse kuri ubasa n'uwicariye intebe ishyushye. Muribaza ngo aya ni amagambo ki na yahe uyu mugabo yabwiwe kugeza ubwo yisanga ari ku gitutu gikomeye cyane? Ibi nabyo turabifite cyane. Akubwira nanone iby'ibitero bikomeye cyane by'ingabo z'abarundi ndetse bafatikanyije na Wazalendo bageragezaga kongera kubohoza iki gice cya Pwezero ngo bakisubize gisubire mu maboko yabo, ariko bikaza kurangira bibaye impfabusa bitabakundiye. Ibi byose turabifite cyane. Duhere kuri iyi nkuru, twavuga neza ko ari imwe mu nkuru zigezweho nonaha ziri gutrendinga, ziri kugenda zivugwa, bisobanura byinshi cyane ku bijyanye n'iby'urugamba, ndetse zikaza kwerekana aho Tshisekedi kugeza ubu ngubu ahagaze ku bijyanye no kuba yamaze kwivamo, ndetse benshi bemeza neza ko bamugambaniye ari bamwe mu bakora mu biro by'umukuru w'igihugu nk'uko amakuru abigaragaza. Amwe mu mabanga bivugwa neza ko ari amabanga yari yarahishwe igihe kinini cyane yamaze kuba yajya hanze. Ubu tuvugana impapuro zirimo ziracicikana, ibyo Tshisekedi byose yapanze ndetse nabo babipanganaga barimo perezida w'igihugu cy'u Burundi, perezida w'igihugu cya Afurika y'Epfo, aba bose bari muri iyi dosiye cyane, ndetse na perezida w'igihugu cya Angola. Aba bose bari barapanze umugambi wo guhuriza hamwe igisirikare kugira ngo batsinsure 2023, ariko kandi icyateye abantu ubwoba no kwibaza nuko mu migambi yabo hari ukumara abanyamurenge mwabira bice kugira ngo ariho bagira ibirindiro by'izi ngabo zabo, ndetse ngo bakashyira umutwe w'ingabo udasanzwe ushobora gukora itandukaniro ku buryo bukomeye cyane, ukirukana 2023 hariya mu mujyi wa Goma, ukabirukana mu mujyi wa Bukavu ndetse n'ibindi bice bitandukanye nk'uko iyi pura yari imeze, ndetse bisa nkaho nta mpuye na nkiya bari bafitiye abaturage batuye mu ibice, bo bagomba ngo kumeneshwa, ndetse bisa naho uyu mugambi aba bose bawuhurijeho. Ariko nibura byamaze kugaragara neza ko perezida w'igihugu cy'u Burundi ari umwe mu batanze bimwe mu bitekerezo bikakaye cyane byo kuhamara abanyamurenge. Abanyamurenge benshi bibazaga impamvu ibice byabo byibasirwa na drone bikaraswa, ndetse kugeza ubwo benshi bagiye bahunga abandi bakahasigara. Bisa nkaho tageti y'iki gisirikare cya leta ya Kongo n'u Burundi ndetse n'izi ngabo zagiye ziza, ngira ngo twagiye tubabwira amakuru akomeye cyane y'ingabo za Angola zagiye zigwa kuri ubutaka bwa leta ya Kongo, by'umwihariko mu ibice bigana mu Minembwe na Mikenke. Kumbi yari ya migambi yabo, nubwo yabapfubanye intare za Sarambwe zikabasha kubahagarika, ndetse benshi boherezwaga mu gihugu cyabo bamaze kuba imirambo. Ibyanateje ikibazo gikomeye cyane muri Angola, aho igitutu cyaje kuri perezida bamubaza impamvu abasirikare b'igihugu ari kubohera muri iyi mirwano. Umugambi rero wamaze kumenyekana ko aba bari baramaze kuwunoza, ndetse baramaze kugenda bagaragaza ibisa naho ari ubugome ndengakamere bwo kuza kwica ndetse bakamenesha bari abaturage, uretse ko 2023 ndetse na twirwanaho bakomeje kugenda bahagarara mu birindiro neza, ndetse bakagerageza gukora uko bashoboye. Ubu tuvugana bisa naho Minembwe ibitakibukwa. Ubu tuvugana rero ibi nibyo byamaze kuba bishyira ubwambure hanze, nk'uko twabivuga mu yandi magambo. Bisa nkaho ibya Tshisekedi byose byamaze kugaragara. Pura yari afite ubugome ndengakamere, ndetse na perezida w'igihugu cy'u Burundi bamwe bavuga neza ko ibi bigomba kumugeraho, ndetse nawe akaba muri bamwe mu bagomba kubiryozwa. Benshi baravuga neza ko ubu iki gisirikare cya leta y'u Burundi gishobora nacyo kuza gushyirirwaho ibihano bikomeye ndetse binakakaye cyane. Nibura bamwe bavuga neza ko ibi byaha by'intambara byakozwe n'izi ngabo z'u Burundi ndetse bigakorerwa hariya ku butaka bwa Kongo, bisa naho ari ibyaha bikakaye cyane kandi bifashishijemo intwaro ziremereye cyane zarashwe mu baturage mu bihe bitandukanye. Bisa nkaho Tshisekedi imigambi ye
yose yagiye itagerwaho, ariko puraze zose zamaze kumenyekana. Aho niho rero bamwe batangiye kuvuga neza ko uwashyize aya mabanga hanze ashobora kuza kwicwa mu gihe yabamenyekanye. Batangiye kunugwanugwa bamwe bo mu biro by'umukuru w'igihugu nyine ko aribo bashobora kuba bamaze kuba bashyira aya mabanga hanze ku bushake, kandi kugira ngo Tshisekedi bakomeje kugenda nawe basa naho batishimira imiyoborere ye, batifuza ko yongera kuyobora iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nubwo akomeje igisa naho ari propaganda zo kugira ngo ahindure itegeko nshinga, uyu mugabo bisa naho nabo bayoborana ndetse bamuba hafi cyane batangiye kuba bamurambirwa cyane, kugeza ubwo batangiye gushyirira amwe mu mabanga hanze, ndetse amabanga ashobora kumucisha umutwe, ndetse ibyo apanga byose bikaza kugenda abirangira. Ubu tuvugana rero mama 23 yabonye byinshi cyane nk'ibimenyetso ishobora gushyira ku meza kugira ngo baze kongera kwerekana neza ko urugamba barimo ari urwo kubohora ndetse no gusevinga abaturage bitandukanye na Tshisekedi, hubwo ufite umugambi na pura zo kubica afatikanyije n'ibi bihugu ndetse n'izi ngabo namaze kukubwira ziganjemo ingabo z'u Burundi, dore ko arizo ziri kugaragara ku bwinshi kuri ubu butaka bwa Kongo. Namakuru agezweho aka kanya, ariko mbere ya byose ndabanje ndagusuje guhereza nikaze muri aya makuru. Nanone ni amakuru yihutirwa agezweho ku butaka bwa Kongo, ari kuvugwa mu mutekano, politiki na diplomasi. Inkuru zigezweho none hazirakomeye, ni inkuru zemeza neza ko igisirikare cya mama 23 cyamaze gukora operasiyo Karahabutaka na operasiyo Kirimbuzi. Isa naho ari operasiyo yari igamije kurimbura ingabo z'u Burundi. Inkuru iragira iti abasirikare b'igisirikare cya mama 23 bafashe umwanzuro ukomeye cyane wo gutera inkambi y'igisirikare cy'u Burundi aho iherereye ku butaka bwa Kongo, neza hafi na Puezero, aho abarundi biciwe basanzwe mu mahema. Ni inkuru igezweho nonaha isobanura operasiyo ikomeye cyane abarundi bamaze gutakarizamo ubuzima, kandi benshi bakemeza neza ko uru rugamba rugeze hahandi abarundi basa naho batangiye kunanirwa ku buryo bugaragara. Urupfu rw'abasirikare ndaje mbikubwire nuko mama 23 yafashe initiative ikomeye cyane yo gutera iyi nkambi ya gisirikare y'abarundi, imwe mu zari zikomeye zifite ibirindiro byinshi cyane zisapurayingamo abasirikare. Nanone ndakubwira ibijyanye n'abasirikare benshi nanone b'abarundi ku butaka bw'u Burundi basa naho batangiye kwigumura iwabo ku butaka bw'u Burundi. Bisa nkaho hari abasirikare b'u Burundi bahawe itegeko ku munsi w'ejo ryo kujoininga abandi bagomba kuza mu basirikare bashya baza ku rugamba ku butaka bwa Kongo. Bisa naho babashije kuba bafunga umutwe, niko byakoreshejwe, cyangwa se babasha kwinangira umutima bahakana ko badashaka kujya mu mirwano ku butaka bwa Kongo. Aba basirikare abarenga 60 bivugwa neza ko aribo bavuze ko badasinyira ko bagiye hakurya ku butaka bwa Kongo, ndetse ibyabayeho ndabikubwira nagahoma munwa cyane. Bisa nkaho perezida w'u Burundi yatangiye gukoresha imbaraga z'umurengera n'igitutu gikomeye cyane, ndanakubwira ibitero bikomeye cyane. mama 23 za warikare yongeye kwesurana ku buryo bukomeye cyane na FDLR. Ni inkuru zisobanura byinshi cyane muri aka kanya. Nibyo koko ni amakuru agezweho none yemeza neza ko igisirikare cya leta ya Kongo FARDC ndetse n'abarundi bongeye gutungurwa n'uruva gusenya n'igitero kiremereye cyane, igitero cya mama 23, kandi kikaba kimwe mu bitero bikomeye cyane bikozwe muri iyi minsi, kuko mama 23 yihanangirije ingabo z'u Burundi, aho bisa nkaho abarundi bamaze kugenda bananirwa. Amakuru aragaragaza iki? Inkuru ziremeza neza ko igisirikare cy'u Burundi cyatunguwe neza muri barracks zacyo, aho gifite ibirindiro mu nkambi yaho nk'uko bamwe babyita hafi na Puezero, niho igitero cyerekeje, ndetse abarundi benshi inkuru zitwemeza neza ko basanzwe mu mahema aho basanzwe bacumbika. Ibi birindiro bivugwa neza ko ariho havabwa abasirikare bagomba kudeployingwa mu bice bitandukanye, aho bajya kuba bakataka, aho bajya ku burinzi, ndetse ahangaha niho hakorerwaga ikimeze nkaho ari nko kubarura n'abagarutse kugira bamenye abapfuye ndetse n'abaguye ku rugamba nyine n'abakomeretse. Aha kandi hasa naho hari hedikota ni nkako twabyita y'abasirikare b'abarundi, ndetse hari hasa naho harinzwe cyane bitandukanye n'ahandi ingabo z'u Burundi zibarizwa. Ubu rero ntabwo ariko bikimeze, kuko amashitingi cyangwa se amahema nk'uko bamwe babyita yari yamaze kugenda atobagurwa n'amasasu menshi
menshi cyane y'intare za Sarambwe nyuma y'uko zari zamaze kwataka ahangaha ndetse zikahataka n'imbaraga z'umurengera. Bamwe batangiye guca amarenga ko iki gisirikare cy'u Burundi cyishwe ndetse hapfuye abasirikare benshi cyane nyuma yo kuma 23 ifashe initiative ikomeye cyane yo kubasanga muri ibi bice. N'amakuru asobanura byinshi cyane abasirikare b'u Burundi uko bapfuye nuku nguku. Amakuru aremeza neza ko 23 yabanje kwinjira ndiko ibona neza ko kuza kwinjirira izi ngabo z'abarundi zari ziryamiye amajanja bisa naho biri bugorane cyane, nazo zari zakomeje kugenda zisa naho zihangana n'igisirikare cya 23 na twirwaneho bari bateye iyi kampu, ndetse byari byatangiye kugaragara neza ko abarundi badafite uburyo bundi bwo kwirinda kuko intare za Sarambwe zari zabatatse amasasu menshi cyane atobagura amahema barimo batubagurwa n'amasasu, batangira gusohokana intwaro zabo ngo bahangane na 23. Aha niho yakoreye igitendo gikomeye cyane cyo gutangira kurekura bimeze nk'ibikompura bimeze nk'ibigrenade biremereye cyane, ndetse bitangira kugenda bisekura mu bivunge by'abasirikare bari bamaze no gutungurwa. Ibi nibyo bivugwa neza ko byatumye hagwa abasirikare benshi cyane bitewe nuko bakimara gusohoka muri aya mahema kugira ngo bahangane na 23 ndetse babashe kuba bahangana nyine bayisubiza inyuma. Nibyo byaje gutuma 23 itangira kurekura ibiremereye nk'uko yari yaje yabyiteguye. Abarundi suku hagwa barahatikirira. Ibintu bivugwa neza ko iyi kampu isa naho yamaze kuba itongo. Abarundi bamwe bahise batangira kwirukanka ndetse abandi basubira inyuma gake gake bagenda bagerageza guhangana na 23. Imirambo ya bagenzi babo ntibabonye uko bayiterura kuri ubu butaka ndetse bisa nkaho na n'ubu igihari. Amakuru avuga neza ko 23 nubwo yabarasha ariko ikaza kwicamo benshi. Iki kigo cya gisirikare cy'abarundi itigeze ikigarurira mu buryo bwo kugenda ngo ihafate, ahubwo abarundi bahahunze nayo itaramara gushyiramo ibirindiro byayo bitewe n'imirambo myinshi banza iherereye mwabiriya bice nk'uko bigaragara. Bamwe baravuga neza ko imirambo myinshi cyane y'abasirikare b'abarundi yaguye hano muri iyi kampu ariyo iri gutuma 23 ibiretse kwinjira muri iyi kampu kugira ngo abarundi barebe ko baza kuba bahakura imirambo yabo, ariko bisa naho bafite ubwoba ndetse no kugaruka inyuma bisa naho bigoye, uko benshi bakomeje kugenda basobanura ko iki gisirikare cy'u Burundi mu by'ukuri cyamaze guhura n'uruva gusenya. Abasirikare benshi cyane b'abarundi ubu tuvugana bamaze komongana berekeza mu bice bitandukanye. Ubu tuvugana rero Poezero n'ibindi bice bikikije hano nka Mikenke, Amadubu ndetse na Twirwaneho bakomeje kugenda, Amadubu n'Intare bakomeje kugenda bakora ibitendo byo kuyisubiza. Nimvuga Amadubu n'Intare umva Twirwaneho na 23 bakomeje kuba mu ngamba. Inkuru mbi rero yamaze gutaha Bujumbura igikuba cyacitse, igituma n'abari baranze kuza kuri ubutaka bw'u Burundi bahise ku butaka bwa Kongo Prito bahise batangira gufatirwa ibihano birimo gufungwa ndetse bashobora kuza gufatirwa n'ibindi bihano biremereye cyane. Hari abasirikare b'igisirikare cy'u Burundi banze kuza ku butaka bwa Kongo guhangana kandi bari bamaze guhabwa oda nk'uko bitangazwa. Namakuru agezweho aka kanya, ariko mbere ya byose ndabanje ndagusuje guhereza nikaze muri aya makuru. Nanone na makuru yihutirwa agezweho ku butaka bwa Kongo ari kuvugwa mu mutekano, politiki na diplomasi. Inkuru zigezweho none hazirakomeye, ni inkuru zemeza neza ko igisirikare cya 23 cyamaze gukora operasiyo Karahabutaka na operasiyo Kirimbuzi. Isa naho operasiyo yari igamije kurimbura ingabo z'u Burundi. Inkuru iragira iti abasirikare b'igisirikare cya 23 bafashe umwanzuro ukomeye cyane wo gutera inkambi y'igisirikare cy'u Burundi aho iherereye ku butaka bwa Kongo neza hafi na Poezero, aho abarundi biciwe basanzwe mu mahema. Ni inkuru igezweho nonaha isobanura operasiyo ikomeye cyane abarundi bamaze gutakarizamo ubuzima, kandi benshi bakemeza neza ko uru rugamba rugeze hahandi abarundi basa naho batangiye kunanirwa ku buryo bugaragara. Urupfu rw'abasirikare ndaje mbikubwire nuko 23 yafashe initiative ikomeye cyane yo gutera iyi nkambi ya gisirikare y'abarundi, imwe mu zari zikomeye zifite ibirindiro byinshi cyane zisapurayingamo abasirikare.
nanone ndakubwira ibijyanye n'abasirikare benshi nanone b'abarundi ku butaka bw'u Burundi basa naho batangiye kwigumura iwabo ku butaka bw'u Burundi. Bisa nkaho hari abasirikare b'u Burundi bahawe itegeko ku munsi w'ejo ryo kujoininga abandi bagomba kuza mu basirikare bashya baza ku rugamba ku butaka bwa Kongo. Bisa naho babashije kuba bafunga umutwe niko byakoreshejwe, cyangwa se babasha kwinangira umutima bahakana ko badashaka kujya mu mirwano ku butaka bwa Kongo. Aba basirikare abarenga 60 bivugwa neza ko aribo bavuze ko badasinyira ko bagiye hakurya ku butaka bwa Kongo, ndetse ibyabayeho ndabikubwira nagahoma munwa cyane. Bisa nkaho perezida w'u Burundi yatangiye gukoresha imbaraga z'umurengera n'igitutu gikomeye cyane, ndanakubwira ibitero bikomeye cyane. 23 za Warikare yongeye kwesurana ku buryo bukomeye cyane na FDLR. Ni inkuru zisobanura byinshi cyane muri aka kanya. Nibyo koko ni amakuru agezweho none yemeza neza ko igisirikare cya leta ya Kongo FARDC ndetse n'abarundi bongeye gutungurwa n'uruva gusenya n'igitero kiremereye cyane, igitero cya M23 kandi kikaba kimwe mu bitero bikomeye cyane bikozwe muri iyi minsi, kuko M23 yihanangirije ingabo z'u Burundi, aho bisa nkaho abarundi bamaze kugenda bananirwa. Amakuru aragaragaza iki? Inkuru ziremeza neza ko igisirikare cy'u Burundi cyatunguwe neza muri barracks zacyo, aho gifite ibirindiro mu nkambi yaho nk'uko bamwe babyita hafi na Puezero, niho igitero cyerekeje, ndetse abarundi benshi inkuru zitwemeza neza ko basanzwe mu mahema aho basanzwe bacumbika. Ibi birindiro bivugwa neza ko ariho havabwa abasirikare bagomba kudeployingwa mu bice bitandukanye, aho bajya kuba bakataka, aho bajya ku burinzi, ndetse ahangaha niho hakorerwaga ikimeze nkaho ari nko kubarura n'abagarutse kugira bamenye abapfuye ndetse n'abaguye ku rugamba nyine n'abakomeretse. Aha kandi hasa naho hari hedikota ni nkako twabyita y'abasirikare b'abarundi, ndetse hari hasa naho harinzwe cyane bitandukanye n'ahandi ingabo z'u Burundi zibarizwa. Ubu rero ntabwo ariko bikimeze, kuko amashitingi cyangwa se amahema nk'uko bamwe babyita yari yamaze kugenda atobagurwa n'amasasu menshi cyane y'intare za Sarambwe, nyuma yuko zari zamaze kwataka ahangaha ndetse zikahataka n'imbaraga z'umurengera. Bamwe batangiye guca amarenga ko iki gisirikare cy'u Burundi cyishwe, ndetse hapfuye abasirikare benshi cyane, nyuma yo kuma 23 ifashe initiative ikomeye cyane yo kubasanga muri ibi bice. N'amakuru asobanura byinshi cyane. Abasirikare b'u Burundi uko bapfuye nuku nguku. Amakuru aremeza neza ko M23 yabanje kwinjira, ndiko ibona neza ko kuza kwinjirira izi ngabo z'abarundi zari ziryamiye amajanja, bisa naho biri bugorane cyane, nazo zari zakomeje kugenda zisa naho zihangana n'igisirikare cya M23 na twirwaneho bari bateye iyi kampu, ndetse byari byatangiye kugaragara neza ko abarundi badafite uburyo bundi bwo kwirinda, kuko intare za Sarambwe zari zabatatse amasasu menshi cyane atobagura amahema barimo batubagurwa n'amasasu, batangira gusohokana intwaro zabo ngo bahangane na M23. Aha niho yakoreye igitendo gikomeye cyane cyo gutangira kurekura bimeze nk'ibikompura, bimeze nk'ibigrenade biremereye cyane, ndetse bitangira kugenda bisekura mu bivunge by'abasirikare bari bamaze no gutungurwa. Ibi nibyo bivugwa neza ko byatumye hagwa abasirikare benshi cyane, bitewe nuko bakimara gusohoka muri aya mahema kugira ngo bahangane na M23 ndetse babashe kuba bahangana nyine bayisubiza inyuma, nibyo byaje gutuma 23 itangira kurekura ibiremereye nk'uko yari yaje yabyiteguye. Abarundi suku hagwa barahatikirira. Ibintu bivugwa neza ko iyi kampu isa naho yamaze kuba itongo. Abarundi bamwe bahise batangira kwirukanka, ndetse abandi basubira inyuma gake gake bagenda bagerageza guhangana na M23. Imirambo ya bagenzi babo ntibabonye uko bayiterura kuri ubu butaka, ndetse bisa nkaho na n'ubu igihari. Amakuru avuga neza ko M23 nubwo yabarasha ariko ikaza kwicamo benshi. Iki kigo cya gisirikare cy'abarundi itigeze ikigarurira mu buryo bwo kugenda ngo ihafate, ahubwo abarundi bahahunze nayo itaramara gushyiramo ibirindiro byayo, bitewe n'imirambo myinshi banza iherereye mwabiriya bice nk'uko bigaragara.
Bamwe baravuga neza ko imirambo myinshi cyane y'abasirikare b'abarundi yaguye hano muri iyi kampu ariyo iri gutuma M23 ibiretse kwinjira muri iyi kampu kugira ngo abarundi barebe ko baza kuba bahakura imirambo yabo, ariko bisa naho bafite ubwoba ndetse no kugaruka inyuma bisa naho bigoye, uko benshi bakomeje kugenda basobanura ko iki gisirikare cy'u Burundi mu by'ukuri cyamaze guhura n'uruva gusenya. Abasirikare benshi cyane b'abarundi ubu tuvugana bamaze komongana berekeza mu bice bitandukanye. Ubu tuvugana rero Puezero n'ibindi bice bikikije hano nka Mikenke, Amadubu ndetse na Twirwaneho bakomeje kugenda, Amadubu n'Intare bakomeje kugenda bakora ibitendo byo kuyisubiza. Nimvuga Amadubu n'Intare umva Twirwaneho na M23 bakomeje kuba mu ngamba. Inkuru mbi rero yamaze gutaha Bujumbura, igikuba cyacitse igituma n'abari baranze kuza kuri ubutaka bw'u Burundi bahise ku butaka bwa Kongo Prito bahise batangira gufatirwa ibihano birimo gufungwa ndetse bashobora kuza gufatirwa n'ibindi bihano biremereye cyane. Hari abasirikare b'igisirikare cy'u Burundi banze kuza ku butaka bwa Kongo guhangana kandi bari bamaze guhabwa oda nk'uko bitangazwa. Amakuru agezweho akomeye cyane yongeye kugaragaza abasirikare b'igisirikare cy'u Burundi mu by'ukuri bari kurira batakamba basaba M23 kubakiriramo imbabazi ndetse bitewe n'uko bari bamaze gucakirirwa ku rugamba. N'amashusho yateye benshi cyane emotion no kwibaza ku kijyanye n'abasirikare b'igisirikare cy'u Burundi bakomeje kugenda boherezwa mu mirwano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuri ubu ngubu haragaragara abasirikare b'igisirikare cy'u Burundi nyuma y'uko bakomeje kugaba ibitero bitandukanye mu bice bya Minembwe bagerageza kurimbura abanyamurenge, bakabikora umunsi ku munsi barekura amakompura n'amarokete biremereye cyane ndetse n'urusasu ruvuza ubuhuha, aho drone zikomeza kugenda zibasira ibi bice. Aba kandi bagafatanya n'igisirikare cya leta ya Kongo. Kuri ubu rero benshi batangiye guca ya migani ngo na nyina wundi abyara umuhungu. Aba bongeye gucakirwa na M23 nyuma y'uko yaje kuba yatabara nk'uko bitangazwa. N'amakuru avuga neza ko M23 yafasha abasirikare b'abarundi ndetse yabafashe nyuma y'imirwano ikomeye cyane, maze baza kurenga ibice bisanzwe bikontororwa n'izi ngabo zabo, kuko bari bazi ko M23 nyuma yo kuva muri ibice udashobora kongera kuyibona hafi aho, nyamara ntibyabahiriye. Ibi rero byatumye M23 ifata abasirikare b'u Burundi bari bapfukamye nk'uko byagaragaye, ndetse intwaro zabo bamaze kuzirambika hasi ndetse bamanitse amaboko. Bisa nkaho bahisemo guhitamo inzira yo kumanika amaboko kuko babonaga ko bugarijwe. Mu gahinda kenshi basobanuye byinshi cyane ku bijyanye n'uko boherezwa muri aka kazi ko kuza kurwana ku butaka bwa leta ya Kongo, ndetse bahishura byinshi cyane mu mipangu baba bahawe iri gupangwa na Tshisekedi ndetse na perezida w'igihugu cy'u Burundi. Ibi nibyo ngiye kukunyuriramo, uraza kumva byinshi cyane mu mabanga ari imbere yamaze kumenywa n'aba basirikare. Ndetse urumva amagambo y'agahinda gakomeye cyane bakomeje kugenda bavuga, basa n'abasaba M23 imbabazi, nyamara M23 yababwiye neza ko atari bonyine ifite n'abandi bakubye inshuro 100 abangaba bafashwe uyu munsi. Ni ibintu biteye ubwoba ndetse benshi bakomeje kuvuga neza ko M23 iri kubanyuzaho akanyafu gakomeye cyane muri iyi minsi, wenda byagabanya igitutu ku banyamurenge bakomeje kurimburwa bakigaragambya amahanga yose, nyamara bikaba iby'ubusa. Ibi ndaje mbikubwire, ndanakubwira nanone igikomeye cyane cyongeye kuba i Kinshasa mu murwa mukuru w'igihugu cya Kongo. I Kinshasa hongeye kubera inama y'igitaraganya etat-major, aho bivugwa neza ko Tshisekedi nawe batangiye kumugera amajanja. Hari abatifuza ko yahindura itegeko nshinga, ibi ndabikubwira, ndetse bashaka kuba bamutembagaza cyangwa se bamuhirika ku butegetsi nyuma y'uko abagerageje guhindura itegeko nshinga kugira ngo abone uko yongera kwiyamamaza. Tshisekedi kandi afite amanyanga menshi, aho ashaka ko amatora atazaba yitwaje ko intambara ngo iri mu gihugu cye, nyamara mu by'ukuri benshi bemeza ko ari urwitwazo kuko ibice biri kuberamo intambara n'ubundi ajya gutorwa yari irimo. Ndakubwira neza ko rero ngiye kugezaho izi nkuru. Reka duhere kuri iyi nkuru ikomeye cyane y'abasirikare b'u Burundi. Ni inkuru igaragaza abasirikare b'u Burundi mu gahinda gakomeye cyane bafatiwe ku rugamba na M23 bongeye gutakamba. Aba basirikare kandi basobanuye neza ko bo kuza kuri ubutaka bwa Kongo atari imipangu, kuko bavuga ko boherejwe kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nka oda batagombaga kuba bahakana. Mu magambo akomeye cyane
yuje amarangamutima menshi. Abasirikare bafashwe na M23 aba n'abasirikare b'u Burundi mu by'ukuri bari bakomeje kugaba ibitero Mikenke ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo bafatikanyije mu bice by'abanyamurenge, ndetse bakomeza kugaba ibitero biremereye cyane ku ngabo za MRDP twirwana haya madubu arwana ku banyamurenge. Mu gahinda kenshi n'ikiniga bagize bati twebwe twaje kuri ubu butaka ariko twaje tutari umutwe w'iterabwoba. Ati twaje mu buryo twoherejwe n'igihugu cyacu kandi mu gisirikare ntawe usuzugura inshingano, naho bakohereza mu kuzimu wajyayo. Twisanze muri iyi ntambara tubona iturenze n'ubushobozi ariko nta mahitamo twari dufite, none birangiye bitagenze neza, turafashwe. Tuzi neza ko atari natwe twenyine twafatiwe muri uru rugamba, ariko na bagenzi bacu baguye kuri uru rugamba bari abantu. Ntacyo kurenzaho dufite, gusa turasaba imbabazi tubabwira neza ko natwe twisanze hano nyamara ku mpamvu tutazi. Umugambi wacu wari uwo kuba twagerageza kurasa M23 aribo mwebwe, kandi twarabikoze nubwo mutatworoheye. Umugambi ugezweho kwa rukurimbura abanyaminembwe, ndetse hariya hakaba ikigo gikomeye cyane cya gisirikare ahazakorerwa imyitozo y'ingabo zitandukanye ziri gushingwa. Ibi kandi twagiye tubibwirwa umunsi ku munsi, gusa ntabwo bitugendekeye neza. Murakoze. N'amagambo akomeye cyane yatangajwe n'abasirikare b'Abarundi bafatiwe ku mirongo y'imbere ku rugamba, aho byatangajwe neza ko bamaze kugenda bavuga bimwe mu mabanga akomeye cyane ya Tshisekedi ndetse na General Neva, nyuma y'uko imirwano hagati ya M23 n'Abarundi yagiye iba mu bice bitandukanye, maze bikaza kubagora kugira ngo be batsimbura M23 mu bice byayo ngo baze kuba bashimaho. Kuri ubu rero igisa nkaho ari ukuri kwamaze kujya hanze, nyuma y'uko M23 yagiye ibatsinda mu bice bitandukanye, bikaza kurangira bafashe umwanzuro ukomeye wo kuba bahaguruka mu bice M23 nyine kubera igitutu ndetse no kubariza ibiganiro by'amahoro, bakarekura bimwe mu bice. Abarundi bahise bishima, bumva neza ko urugamba rugiye koroha ndetse ibintu bisa naho birangiye, nyamara ntabwo ariko byabagendekeye muri rusange. Nta makuru agaragaza neza ko abasirikare b'u Burundi ibyo bahuye nabyo batari babyiteze, kuko bumvaga neza ko M23 idashobora kugaragara hano ngo ize kubacanaho umuriro kugeza ubwo aho bari bagoteye bafashe umwanzuro wo kumanika amaboko bamwe muri bo. Ibintu rero byagaragaye nkaho ari igisebo ku ngabo z'u Burundi. Aba rero M23 ntabwo turamenya ibiciri bubajyanemo, kuko isanzwe ifite abandi basirikare benshi cyane nk'imboye z'intambara. Ngira ngo mu masezerano aheruka habaye no kuganira ku kijyanye no guhererekanya imboye z'intambara abagiye bafatwa ku rugamba, nyamara ntibyigeze bikorwa. Ibyagiye bigiye bitera benshi cyane kwibaza ikigiye gukurikiraho. Ubu rero amakuru agezweho aravuga neza ko abasirikare nyuma y'agahinda gakomeye cyane n'amarangamutima n'ikiniga byagaragaraga mu maso yabo. Ubu ngubu rero ikigiye gukurikiraho ntabwo twakimenya, kuko M23 niyo izikiri bubakoreshe, gusa bagaragaye basa naho batishimiye uko boherejwe kuri ubu butaka, ariko nta mahitamo bafite. Ndetse Tshisekedi ndetse na perezida w'igihugu cy'u Burundi bakomeje kugenda abakora ibi ngibi, ndetse perezida w'igihugu cy'u Burundi we bikaza kumugiraho ingaruka zikomeye cyane, kuko abasirikare be basa n'abateye ubutaka bw'ikindi gihugu. Ibintu nabyo bishobora kuzafatwa nk'ibyaha bikomeye cyane, aho perezida w'u Burundi abo bayoborana igihugu cy'u Burundi bakomeje kugenda bamubwira neza ko yari akwiye gucyura abasirikare, nyamara yakomeje kwinangira ku bw'inyungu akura kuri ubu butaka, by'umwihariko ibyo ahabwa na mugenzi we uyoboye igihugu cya Kongo. Namakuru agezweho nonaha, namakuru kandi ari kuvugwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu mirwano ikomeye cyane ikomeje guhuza umutwe AFC M23 Alliance Fleuve Congo ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC gikomeje gufatikanya n'ingabo z'u Burundi, abacancuro batandukanye ndetse na Wazalendo, FDLR, Maimai n'izindi ngabo zose zaje gutanga umusada ku ruhande rw'igisirikare cya leta ya Kongo. Ubu tuvugana ibibaye bisa naho atari byiza ku ngabo z'u Burundi, kubera ko ubu tuvugana nyine Mikenke nyuma y'uko ibaye tombe neza mu nkengero zaho nk'uko bigenda bivugwa ahitwa Mirunda. Ni imirwano ikomeye cyane yatumye koroneri w'igisirikare cy'u Burundi amaze kuhagwa nonaha, nyuma y'uko imirwano yindi yabereye Karingi, aho se ni muri bice bya Mikenke yaje gutuma bamwe mu basirikare b'Abarundi baza gufatwa amatekwa. Ibintu birakomeye cyane.
twirwaneho yafatikanyije na M23 bongera gukora ibitendo bikomeye cyane mu maso y'ingabo z'abarundi. Ndakubwira neza ko yitwa Mirunda ubu tuvugana amaze gupfira koloneli w'ingabo z'u Burundi. Abarundi noneho biraza kugenda bite ko bakomeje guhura n'uruva gusenya muri iyi mirwano? Ibi turabigarukaho tukubwira uko uyu mugabo yishwe ndetse n'ingaruka bigiye kugira ku bijyanye n'ingabo z'abarundi. Ibisa nkaho Mikenke M23 ndetse no twirwanaho bo barimo barabyina intsinzi ntacyo bitayeho. Nanone kandi ndakubwira neza ko igisirikare cya leta ya Kongo FARDC cyongeye gusubizwa inyuma mu bice bitandukanye nyuma yo kugerageza kugaba ibitero muri Masisi za Gatoyi hose maze bikaza kurangira bahagaritswe ndetse nkaho nta cyabaye. Byari ibitero bikomeye cyane. Igisirikare cya leta ya Kongo kiri kugerageza kureba uko cyakegera ibice byose byerekeza hariya muri Rubaya kugira ngo babashe kuboroka connection cyangwa se ramforo n'ibindi ingabo za M23 zizana bifasha bari kurinda biriya bice kugira ngo babe bakoresha za drone zabo babone uko bakirukana M23 muri ibice nyamara byabagoye cyane. Ndakubwira ibyo M23 ikoze by'ibitendo bikomeye cyane bamwe batari bazi uko bishobora kugenda gutya. Tuhita tujya ni Bujumbura nkubwira ibiri kuvugwa mu ngoro y'umukuru w'igihugu cy'u Burundi ukomeje kujya ku gitutu gikomeye cyane ashyirwaho na bamwe mu bo bayoborana iki gihugu cy'u Burundi. Reka twinjire muri iyi nkuru ikomeye cyane ya koloneli mu gisirikare cy'u Burundi umaze kugandagurwa ku mirongo y'imbere ku rugamba. Nuko abarundi bakomeje kugenda bashira. Uyu si uwa mbere, si uwa kabiri, si n'uwa gatatu ndetse benshi bemeza neza ko atari n'uwa nyuma. Kuri iyi nshuro hongeye kugaragara ibisa nk'aho ari ibidasanzwe. Igisirikare cy'u Burundi cyongeye kwisanga cyamaze kugwa muri manka nyuma y'uko ubu tuvugana ibice byose bigize Mikenke guturuka Mikenke kuri anteni ndetse no kuri radiyo hose hamaze kwigarurwa n'intare za Sarambwe zifatikanyije na twirwaneho ahitwa Mirunda. Niho uyu mukoloneli w'igisirikare cy'u Burundi yamaze kugwa. Amakuru benshi bavuga neza ko atari meza ku ruhande rw'igisirikare cy'u Burundi, abandi bakemeza neza ko ntacyo gukora bafite kuko n'ubundi si ubwa mbere abakomakomeye muri iki gisirikare cyabo bagenda bapfa. Ariko nanone bisa nkaho byateje imyivumbagatanyo ikomeye cyane. Ingabo z'u Burundi zikemara gusakaza umwe mu bakomeye ndetse bari basigaye kuri uru rugamba ku mirongo y'imbere ndetse wanarashwe mu by'ukuri imirwano isa naho yari yamaze gutuza bitewe n'uko igisirikare cy'u Burundi kikimara kwirukanka ndetse cyaturutse mu bice bya Karingi ndetse na Mirunda ariho bamaze kugera. Batangiye gusheringa ku ngabo za twirwaneho aho bisa nkaho bagiraga ngo izi ngabo zibe zasubira inyuma maze bongere basubire mu bice bari bamaze kwamburwa bataragera kure. Ibi rero nibyo byakoze kuri izi ngabo. Ubwo uyu musirikare koloneli w'igisirikare cy'u Burundi yararimo atanga amabwiriza y'uko aba basore cyangwa se n'aba basirikare b'ingabo z'u Burundi bagomba gutangira gusubira inyuma bakisubiza ibi bice bitaraba ibintu bikomeye ngo igisirikare cya twirwaneho na M23 bahashinga ibirindiro bikomeye ndetse banahazane zimwe mu ntwaro ndetse u Burundi n'izi ngabo bari bafatikanyije nyine za Kongo basaga nabo bashaka guhita bakora recovery bihuse cyane bagasubirana inyuma izi ngabo muri iyi operation bari batangije ndetse bisa nkaho ariyo yahise ituma uyu musirikare mukuru mu ngabo z'u Burundi arasirwa ku mirongo y'imbere ku rugamba ari inyuma cyane ndetse aho bivugwa neza ko yarashwe ari no kuvugira ku cyombo. Bivugwa neza ko yarashwe n'abasirikare ba M23 bo mu itsinda rikomeye cyane rya ba Mudahusha. Uyu yahise yitaba Imana neza abandi bahita bacika intege. Ibyahise bigaragaza neza ko n'ibyo bapangaga batabaye bakibikora. Abasirikare b'u Burundi bahise birukanka amasigamana nuko birangira Mikenke ikomeje kuguma mu maboko ya M23 na twirwaneho bakomeje kubyina tombe muri ibi bice. Mikenke ni kimwe mu bice by'ingenzi bibarizwa hariya mwabira bice kuko hari imihanda myinshi cyane yerekeza hariya za Minembwe, imihanda yerekeza za Pwezero n'izindi nzira nyinshi cyane zerekeza mu mihanda yerekeza mu mujyi wa Uvira n'ibindi bice bikomeye cyane biri strategique mu buryo bw'urugamba. Ubu tuvugana rero Mikenke yose no kwishyamba rya Mikenke yose ryamaze kwigarurirwa n'ibindi bice by'ingenzi bituyemo abaturage. Ubu tuvugana bifitwe n'izi ngabo za twirwanaho ndetse na M23. Reka twigire nanone muri Kivu y'Amajyaruguru nyine ni ku butaka bwa Kongo hariya za Masisi ahakomeje kugenda havugwa ibitero bikomeye cyane. Igisirikare cya leta ya Kongo gikomeje kugenda kigerageza kugaruka muri ibice nubwo
biri kukigora cyane. Ubu tuvugana benshi mu barwanyi b'igisirikare cya leta ya Kongo bakubiswe n'inkuba nyuma y'uko bari bamaze kugaba ibitero ku birindiro bya M23 baza kwitambikwa ku buryo bukomeye cyane birindiro by'ingabo za M23 nyine muri ibice biherereye ahitwa za Gatoyi, ndetse bivugwa neza ko M23 gukontorora ibi bice yabigize ibintu igomba gukora mu buryo budasanzwe. Abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo bari bamaze kugenda ibirometero nibura 4 bumva ko bari butangire gushiringa, bamaze kugera hafi mu kilometero kimwe, ariko baje gukomwa mu nkokora batangira kuba bashiringa bataragera aho bagomba kugira nyuma yo kwikanga M23 mu nzira banyuragamo. Ibyahise bituma M23 izana tanka zayo nayo itangira kubasheringa, baza guhurira kure bitandukanye nuko bari babipanze ko bashobora kuza kugera aho bagomba kurasira mu birindiro bya M23. Ibi byatumye basubira inyuma ndetse ntibagera ku ntego zabo, kuko byabaye nk'aho M23 bitambitse bataratangira no kwisuganya ngo bamenye abaza kujya kuri front line ndetse n'abaza kubakorera cover ndetse n'abaza kuzana imbunda z'imisadi. Ibi byose byahise bisandazwa bituma basubira inyuma batageze ku ntego.